On n'a pas travaillé toujours ensemble, mais Khaled, chaque fois où il veut faire un grand produit, le grand travail, il le fait avec moi. نتمنى ان شاء الله يولي البلاد هنا ويعاود يخدم مع ولاد البلاد, باش تبقى ديك لا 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 الروح نتاع الراي لازم لها الجزائر, tu vois, لازم لها chez nous.